Suvi, päike ja rannaliiv ei tähenda parimatele noorkorvpalluritele sugugi mitte puhkust, sest Eesti Korvpalliliidul on igal suvel töös kuni 10 noortekoondist ja sellega kuni 250 noort korvpalluri hakatist. Uurime omalt poolt noortekoondiste projektijuhilt Raido Ringmetsalt, mida toob koondise suvi 2012. Suvel on töös meil 9 erinevat koondist, neist 4 tüdrukute ja 5 poiste koondist. EM-ile sõidab 4 koondist, 3 poisse ja 1 tüdrukute koondis ja see tüdrukute koondis sõidab EM-ile Tallinnasse. Kirsiks tordil ilmselt ongi juulikuus toimuv kodune EM-turniir. Mida oskad selle kohta kosta? Kindlasti on see kiitus meile kui organiseerijatele, et meile selline turniir anti korraldada, sest et see on üks suuremaid rahvusvahelisi turniire see aasta Eestis, mis pallimängudel toimub. Milline näeb välja noortekoondiste ettevalmistusperiood? Noortekoondiste ettevalmistusperiood hakkab pihta juba septembrikuus, kui noored kooli lähevad, et esimesed laagrid toimuvad meil tavaliselt iga aasta oktoobri vaheajal, siis peale seda koguneme detsembris, kus hakkame valmistuma esimeseks suuremaks turniiriks, milleks on Balti mere mängud. Siis peale seda kogunevad koondised uuesti märtsi vaheajal, kus hakatakse vaikselt valmistuma suviseks programmiks ja suvine programm hakkab pihta iga-aastaste Balti matsiga. Siis sealt edasi peale Balti matsi toimuvad erinevad laagrid valmistumaks EM-mängudeks, Euroopa meistrivõistlusteks. Suvel ootab tütarlaste kuni 16-aastaste koondist ees kodune Euroopa meistrivõistluste valikturniir. Mida ootab koondise peatreener antud turniirist? Ootan väga häid mänge, et Baltic Sea Cupil tüdrukud andsid sellise kindla tunde, et üle pika aja on selline koondis, kes tahab võidelda, tahab mängida, tahab hästi mängida ja tahab midagi enamat, tahab saada korvpalluriks. Et oleme tänulikud, et Korvpalliliit andis selle võimaluse osaleda EM-il ja see maksimaalselt ära kasutada. Ja loomulikult see EM, et tooks rohkem tüdrukuid ja pikki tüdrukuid sügisest treeningule. Kus ja kuidas on plaanitud koondise ettevalmistuslaagrika? Koondise ettevalmistus toimub kõik Audentese spordibaasides, et seal saame nii välitrennid teha, staadionit kasutada, metsas joosta, saalis on head tingimused ja plussiks on muidugi see, et EM toimubki Audentese spordibaasis. Vaadates äsja lõppenudki tüdrukute meistrivõistluste mängu B-vanuse klassis, siis tundub, et pikkade noorte tüdrukutega väga palju probleeme korvpallis hetkel pole. Ei ole, et eelmisel aastal korraldatud pikkade konkurss tõi väga palju pikki ja talendikaid noori saali, et loodamegi, et see U16 turniir toob veel enam neid tüdrukuid saali. Kui mõnel eelneval aastal tütarlaste koondis koosneb tavaliselt võib-olla 2-3 klubist, siis seekord vist geograafia on oluliselt laiem. Jah, et see on viimaste aastate positiivne trend, et olen väga tänulik selle eest, et klubid teevad väga head tööd ja koostööd, et üle Eesti 5-6 erinevast klubist on tüdrukud koos ja et see on hea märk, et koostöö viib edasi. Nii mõnigi skeptik ütleb, et miks tüdrukud ja korvpall, aga Janne, ilmselt sa selle väitega nõus ei ole? Ei ole, et miks korvpall, et tüdrukutele, nagu nad on emotsionaalsed, tüdrukud saavad palju võistlustel käia, maailma näha ja mis kõige olulisem, kasvades U16 edasi U18, lõpetades noorteklubis mängimise on ju ees elus valik, mida teha. Et läbi korvpalli on võimalus saada ka, nagu öeldakse, tasuta haridus, minna mängima ülikooli korvpalli ja seda igal tasemel, et Eesti naiste korvpallis on iga aasta ikka mitu tüdrukut, kes üle maailma erinevates ülikoolides õpivad tänu korvpallile. Ma arvan, see on ainult väga hea ja positiivne. Noortekoondistel oli erakordselt hea suvi ja noortekoondiste tulemused on läinud meil kogu aeg ülesmäge. Me saavutasime U20 koondisega A-divisjoni koha, U18 3-3 koondis saavutas maailmameistrivõistlustel 4. koha
ja U18 koondis saavutas juba 3. aastat järjest Euroopa meistrivõistlustel 5. koha. Ma arvan, et me saavutame ka sellel suvel väga häid kohti. Läheme suvele vastu suurte ootustega. G4S kodupalve annab igale liitujale tasuta ratta, naisteka või meesteka ja hääleka alarmiga. Liitu aprillis ning ratas on sinu. G4S, sinu eest valvel.